¿Qué tal? Estamos transmitiendo desde Módules. Queríamos mostrarle este error que es muy común en el diseño, que muchas veces abrimos el refrigerador, sacamos las verduras, pero para lavarlas tenemos que recorrer mucho espacio hacia la tarja. Además, muchas veces se pone aquí una isla que también va a obstruir el espacio que se recorre desde el refrigerador hacia la tarja. Cuidado con el diseño.